Kumna mathangc na khou tei kai dat tang khou hei witnesses signature, kumna church tuang leaders nunc, Reverend Mera Chau Inka, convener ZTCM rui na, Mrs ZBCC NEI rui na laalou dat puni. Kumna mathangc na khou tei kai dat tang khou CEM rui na laalou puni. Mathangc Gangmei, President RNI, vote of thanks tei Zeliangrong Region NNCN K Niki Group rui na laalou puni. Kumna khang ni khou tei khou Gangmei, Zonal Secretary, hei kummei tei asa hei aniu tuang program hei luai khat. Nagamei asei hei district swmei, Zeliangrong Region khou tingkum ruh sui hu thangc kachana puna ta swluai sw tiat khang Ramlungdai khou lungc bammei nampui nampu church nuhlouna laaloumei khang tei reymei khou kumna thuanc kumei hei introduction tuang latkaeng sa mak khou tei salou ni tuang the. Kumna area khou bammei Naba twmei lungc khou bammei authority nunc kaguay tei hei Ravguangc tuang suaihiam asei kummei history region tuang jurisdiction khou tuang memory khou hei kummei history swmei tuang timik hei liilouna bam khou twmei lat hei introduction tuang ganv tei la mak khou kumna salou ni tuang the, hei kaganv swna kumna sa ni the. Reyliangmei khou aniu rui na kakhwang swna bammei collective leader. Thank you, thank you, sir. Thank you, sir. Next convener. Next khou Niki. Next khou, kumna mathangc khou Honor. He, ningmei Ravguangc, kata karana kaipouc, Tingpuk kandih dammei kaipouc ringhmei Ravguangc, nang ta kanganvmei nga thuanc ku the. Asei June 30, 2026, mpeyna Zeliangrong pui khang memorable swmei, ningtowna bam nimei, mpeyna thukmei ningkukmei tuang timik, chakna bammei tuang timik tiswloumei khang ta thuanc ku the. Asei chana lasna kakhou patna bammei kaganv khat khou misunderstanding hei bi zaeng khou na, katuang kanu ideology hei pat bi zaeng khou kaganv khat khou tam khou sini, asei hei pan gu MCIMK Group Reconciliation Concert nunc the. Today, 30 June 2026 at